En este video aprenderemos la letra C. La C tiene dos sonidos. Con la A, la O y la U suena fuerte como la K. Para hacer el sonido fuerte, la parte posterior de la lengua toca el paladar. Repite después de mí. K, K, ko, ko, ku, ku. Con la E y la I suena suave como la S. C, si. Practiquemos con algunas palabras. Ka, sa, ko, pa, ku, na, si, ne, se, bo, ya. Recuerda hacer la actividad práctica que está abajo.